Bokbok. Oi ko Bokbok, nang mang do ma? Bokbok, pona hang ve ko de, ne me ne biya lekthe patang de le. Oh, sorry lo ko de, de ho biya lekthe, nang mang do ma? Do te mati, pilo ko nang hang ke ho daprang daprang le. Daprang daprang nang hang la pule ti ko ho pini meeting dunde ma pu ko. Kopi meeting la ma ko pini ke ho. Kopi meeting la BJP meeting he ko. Dunang poisa 100 longdun poi dunlo te. Che, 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 neke BJP meeting si kedun si dunde, ne kai si ke. Pi pulo ma ko, dunlo te poisa 100 longdun poi chinilo bo. Ya lal me chethan seta lo neke BJP meeting dun si dunde ko, ne hane nang hang pon-i chinilo bo. Pi pulo lo mati ko ho nang ke aphrang phrang si dun pile. Aphrang phrang dunlo dunlo neke non ne dundelo ko, non ne chini thailo angton background ta neke chinilo bo. Dan ni di ko nang ke background ne chu phoi poisa 100 nang pipon pedet pon ma ko. La ta kali. Dolang. Kopi lilo mati ko ho nang than oi. Nang than si jok phalo ko nangtum methang ta chu bijilo. Nang hang pamesen pen ne han inut ta nang kiki dada lam dolang. Dunde neke pini ke BJP meeting ke. Lake, lake, ko nang ke dan ni bele ko nang ning oi da, pidi ko nang ke he asap son na me da, pini si ke poisa 200 pi penang dunoi. Eh, kalang ma, dan de duna. Dan de dunang bo. He ko de ke non ne an si chelang li an chepon de le dunang bo ko. Ko bang e an ke chopon si jok phalo ko bang ke gari alo chethap dunlo te hedi sang phe pen nok lang nang ron lipo chu poison chinilo bo. Lata hedi dun pate rong de sar matum cherai lap lipo chinilo nang e chu poison rit an dapo phe rong an dapo phe lipo. Lasi pini ke dam dapo nang aphrang si le cherai dunang pulo. Eh, kalang ma, dan de dunang da, da. Ante nang e komat party aphan lo ko election apor vote kejok jok ke. Ne ma. Nang lo di ko, ne dung kedo aphan si karjulo ne ta komat aphan si karjulo ma monit di ko. Ne ke election apor, chuning election hota bang aphan le jogo jogo mane ke APHLC aphan si vote kejok ko. Lake ko nang e dan li bele ko, ok cho dari hilang si let pili le ke nang e. Lason ne chokche le ko, lahele nang ke hem solong de de lo chinilo bo. I kalang ma. He ko lason bol jene ta pining pini APHLC aphan vote jokje le ko. Ante nang ma aphan lo ko ne support ke. Ne ta APHLC aphan si support lo di ko non ko kihu. He ko nang si APHLC aphan support le ko ne ta APHLC aphan si support bo ko. Cholo di ko de ya de lake. Sita labangso alam e BJP meeting lo paklang dure no. De. Cholo di ko lake itum banghini angbong lo chi discuss serai bom nang pu di. Ho, sar pemar tum nang jidunong lo ya lo nang lang pong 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 vele tum. Dah meeting le dunang ho.